Piyada kelgen atlı qaytatuǵın Xojelidemiz. Bazar. Xojelishiler, iltimas, xızmet bolmasa, Xojelide ne ushın bul dárejede úyler arzanlıǵı haqqında jazıp ketseńizler. Minekey, artında jer bar, jer kranı bar hám de qádimgi vodoprovod bar úy. Minekey, bir talay zat sıyatuǵın podvalı bar. Kórsetip ótemiz hámmesin. Gerbich dom, yaǵnıy beton dom emes. Qaldırılatuǵın bir-eki sawǵaları bar. 235 million, úsh xanalı úy. Marhamat, videosın kórseńiz boladı. Kórsetemiz. Podyezdler tap-taza. Balkon eń aqırınan, kóp zat ketedi eken. Eger bazardaǵı bir optomshılar, sawdagerler ala alsa, qatıp ketedi eken bul úydi bar ǵo. Minekey, usınday eken planirovkası. Miymanxanadan baslaymız. Júdá uzın. Men hesh qashan bunday uzın neni kórmedim domlarda. LGdan kondicioner qaladı sawǵa sizlerge. Xojelide sawda isleytuǵın optom yamasa basqa da sawdagerlerdi bir esten ótkizip, solarǵa taslap qoysańız, jaqsı is bolar edi. Bul ekinshi bólmesi. Bul sanuzel. Bul úydiń artqı tárepi. Egin egip otırǵan eken, polnıy. Bul úshinshi bólmesi. Minekey, bul xoll. Bul asxanası. Asxana mebeli, gaz plita sawǵaǵa qaldırıladı. Jaqsı variant, jaman emes. Minekey. Kórgen bolsańızlar. Endi úydiń bir ózgeshe isbilermenler ushın kerek jerine ótemiz. Xojeliniń bazarshıları ushın qızıq bolatuǵın jerine ótemiz. Oppa, bılay túsemiz. I bul tárepi, minekey. Júdá keń, júdá úlken sklad. Marhamat. Qanshama zat ketedi bul jerge. Úydiń ólshemleri de jaqsı, jay-jaǵdayı da jaqsı, bazarǵa jaqınlıǵı jáne jaqsı, artında jeri bar, jaqsı. Qullası, bir gáp penen aytqanda, maǵan unadı. 235 million, kelisimli. Minekey. Úydiń aldında mınanday nesi de bar eken, balalar maydanshası. Bul tárepte de bar eken. Sonday úydi satıp alıw ushın qaysı nomer? Karvan. 90lıq. 90 kodı menen. 702. 702. 76 77. 76 77 nomerine baylanıssańızlar boladı. Makler Nukus kanalın baqlap barıwda dawam etiń. Usınday jaqsı, jaqsı usınıslardan beriwde dawam etemiz. Keyingi postlarda kóriskenshe, saw-salamat bolıńızlar.